Usuarionan di 24ora.com, nos ta aki mes den Caya Betico Croes, net meimei di La Moderna y Peña, na unda cu aki nan tin un atraccion di fontein. Pero nos a ripara cu tabatin keho cu a drenta, cu unda cu practicamente bakinan a wordo yena cu santo. Kico ta e realidad di con tin santo den baki? Nos no sa. Ta p'esey mes nos tambe purba di haya contacto cu Dewey pa nos por duna bo contesta. Pasobra e ta un proyecto cu costa placa, esey ta uno, y di dos ta cu e ta yena cu santo. E e unico bon ta di esaki ta cu nos por djis reach abou, coy un flor y entrega na esnan cu bo stima. Pero aki rato nos ta bay tin Dewey, anto pa nos por haya sa kico ta sucediendo cu e fontein aki y si nan ta pensa di bay haci un renobacion n'esaki. Kere na mes, pasobra nos ta bay aki rato cu Dewey. Actualmente, loke nos por wak patras di mi, nos ta bezig haci cu mantencion riba e fontein na Plaza Daniel Leo. E trabounan a inicia caba aña pasa pa cuminsa cu e trabounan di mantencion, mirando cu e ta den un situacion hopi deplorabel. Den e caso aki nos a cuminsa aña pasa caba na e stage, den cuadro di nan ta tin dos mata grandi cu a scheur e baki. Den esey nos a realoca e mata, pone na Bushiri. Den esey nos a bay, nos a drecha e baki tambe y yen'e bek. Actualmente nos ta bezig, nos a haña e tegelnan y bo por wak esey ta andando nos tras. E duracion di e awor aki na Plaza Daniel Leo tin duracion di por lo menos 3 pa 4 siman. Correcto, esun banda di La Moderna ta tin un par di keho cu a bini, pasobra tin molester di choler, etc. Cu ta baña den, nos ta haci mantencion riba dje tambe regularmente. Pero atrobe e mal cu bo haci mantencion riba djele, pa su mesun atardi nan ta bin baña den djele, so e ta bira un molester di nada. So kico nos a dicidi ora ey ta bin temporalmente converti den un baki mata. Actualmente nos ta yen'e cu santo, pero awor cu e plannan ta pa pone flornan den matanan y florecele embellece mas bunita cu posibel nana. So esey tambe ta den pipeline awor cu pa haci. Nos a converti temporalmente den baki mata pa wak con esaki ta bay om cu ele, pero e, e, e idea ta pa despues den futuro pa wak esaki pa converti back den un fontein. Si, esey tambe ta bay su mantencion, pero no e aña aki, nos ta tele, nos ta bezig cu tres caba, so nos ta bezig cu di Plaza Daniel Leo, nos ta esun banda di Peña y tambe esun di Plaza Padu. Si wak bon, aña pasa nos a cuminsa caba cu e mantencion na Plaza Padu tambe, e teclanan di piano nos a cambia, nos a haci nan mas uh, di scheur, nos a pone marmernan nobo riba djele. Actualmente, ora cu nos ta bezig cu assessment pa e besturing di e sistema di luz, pasobra nan a haci vandalismo den esey tambe, nan a horta tur e cashi coriente, tur esey na tambe. Den caso aki e compania ta bezig haciendo assessment di kico tur mester wordo reemplasa. E gastonan alrededor di cuestion di Plaza Daniel Leo so, nos tin ongeveer 50 mil na tegels cu labor cu cu Anto den otro parti di banda tambe na Plaza Padu, nos tin alrededor di 75 mil florin caba mi sa hinca aden. Actualmente ta habri temporalmente, nos ta bezig tambe cu assessment da RBC pa wak con e e trafico e den pa cu e infrastructura. Nos por bisa nos ta den assessment ainda pa wak so, ta 4 luna di tempo el a haña pa un temporario pa nos wak controla con e ta kico ta sucede cu e pa infrastructura. So awor cu nos ta bezig, nos ta tentando di 4 luna, so dentro di poco nos lo bin cu un reportage di kico esaki ta consecuencia.